Ngahiha muhaka-ini wa kaunti ya Garissa na Tana River ikoretwo igicangirwo ni arĩithia mahiũ kuma Garissa aria marerikana kurĩithia mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya arĩmi a kaunti ya Tana River. Gavana wa Garissa Nadhif Jama augite ndũgamano ĩno no ĩteithũranirwo na mĩario ya atongoria kuma kaunti ici cierĩ. Kiongozwa na ndugu yangu gavana wa Tana River na pia wajumbe wa kule, ili tuulizane ni vipi ama ingekwaje vile labda tungeishi kwa ujirani mwema. Kuringana na Gavana Jama, uyu ti muhaka uri wakorwo kirehe wagagu na nikio marenda kwaraniria ona ihenya andu a kaunti ici cierĩ matanatuma uthu wa gutura. Na pia tukishirikiana na Interior, Minister of Interior, ili tuhakikishe kwamba hakutatokea any kind of trouble between us and the neighboring county of Tana River. Ni uhoro wikiritwo uritu ni County Commissioner wa Garissa Boaz Cherutich uria ugite ni meharirie gutigirira mihaka yothe ya Garissa ni yahorera. Maneno ya boundary disputes baina ya Isiolo pamoja na Garissa ama ile maneno ya insecurity iko pale, tumeelewana. Juzi Minister in charge of Interior alitoa mwelekeo, na kwa hivyo hivi karibuni tutasonga pale ili tuweze kuwa na kikao na viongozi. Cherutich oho ni anĩrĩire mũbango wa thirikari wa kuongerera maabitha muhohio niguo kwambatiria ikĩro cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Thoni Wanjihia.